Sairiang balam nan jo barabah, balam lalu barabah manih. Tunggu lu, tunggu lu, Pak Su. Ni dak pernah lupo gini deh. Wak nak bagaya lo tu. Jantan tu ganteng. Bismillah. Sairiang balam nan jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salamlah dengan sambah, sambah lalu salam kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okelah, dunsanak kami kasadonyo yang selalu setia menonton channel YouTube Balan Saiyo, saksikanlah dan jangan lupa subscribe, like, dan komen video lawak Minang nan tabaru dari Walan Saiyo. Nan sabalum ko, yo video agak lamo tibo dek masalah corona, masalah banyak-banyak masalah mah. Nan kini lah tibo. Nan jauah lah ampia sampai, nan masak lah ampia rareh. Nan kini tingga di dunsanak kasadonyo manonton video kami. Selamat manyaksikan. Singkarak, Sutan Bagindo kayu bungkuak kumpalan banang, kok pintak kito basamo-basamo, samo babuailah kito jo galombang. Lah ka sanang ati dunsanak kasadonyo. Selamat manyaksikan. Movie masih dalam proses, apo namo ko? Syuting. Lah saparompek kito syuting, lah baedit, tingga saparompek tambah satangah lai. Apo namo tu deh? Saba. Nan kini, saksikan lawak kito ko, semoga terhibur. Wah, selamat manonton. Ingkau, muat iko baranak deh. Muat awak ni. Itulah bapo ni. Anak bapo tu deh. Iko anak kaanam tu ingkau. Indak masang KB sih deh. Indak, dak buliah dek laki den ba-KB deh. Apo tadi? Apo tadi? Indak masang KB deh. Indak masang KB ko deh. Awak tu sansai deh. Buliah dek laki den deh. Kau liek be anak si Ros ko? Hah? Anak si Ros? Anak si Ros? Iyo. Yang godang deh? Iyo. Lah godang babodong je leh. Iyo. Itam anak? Itam. Itam model deh kan geragek eh. Itam lah. Ini kecil lagi kolok ni. Ibu jadi deh lah. Iyo. Cek kau bunyi-bunyi kaba sakik. Sakik anak. Iyo kecek. Iyo. Kolok jadi anak. Kecek mau. Bubuak anak ai. Bubuak? Iyo. Iyo, jadi tu model tu anak. Iyo, komiak eh model tu anak eh. Olah, Leoni, jan cito-cito anak urang jo, awak sadang hamil. Anak kenek. Wah, kok lainnya lah taciton? Lah, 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 masuak lah, lah. Kamu pikian tu lah, deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Silakan duduk yang rapi dan tertib dan sabar menunggu nomor antriannya. Eh, konek ambo dek duduk, dek nunggu kan tu. Jauh, so jauh. Dari mana duduk? Ini duduk ni. Bawah tu lah duduk. Bawah ni, repot ni. Assalamualaikum, ibu-ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, ibu-ibu, selanjutnya kita akan memeriksa kandungan dan memberikan vitamin untuk kandungan anak ibu. Iyo. Iyo. Untuk pertamo, Ibu Siti, mukul preso. Iyo, Bu. Kopek lah, Pek. Pek, Pek. Guru PL. Ada berapa bulan, Bu? Bulan ya, Bu? 7 bulan, Bu. Oh, udah mau melahirkan ya, Bu? Iya, Bu. Nah, kita sampai di rumah jangan lupa minum vitaminnya ya, Ibu. Makasih ya, Bu. Iya. Ini lah, Bu. Lalu, Bu. Awak lah tujuh loh. Samo jo ni. Kandungan utamo. Lah, buliah baliak, Bu. Buliah baliak, Bu. Lah. Utamo, utamo lah. Lah elok, Bu. Iya, Bu. Ni, apo bulan ni hamil ni? Mau 4 bulan ni hamil. Antrian kaduo, Ibu Nela. Ibu Nela. Nela. Bu, dek apo godang? Hei. Ya, Bu. Nah. Ibu hamil, Pak. Awak dak punyo laki, ya? Boleh deh. Pernah berhubungan badan? Dak pernah, Bu. Lamo antrian anak kau. Jangan-jangan tumor, Pak, ya? Tumor. Wak pareso lah sakik ya, Bu. Dek tumor, tumor santai ya. Ada-ada aja nih. Aduh. Tu antrian katigo, Ibu Imar. Ibu Imar. Iko samo baliak nih. Tunggu situ, ai. Nan tadi tu, tumor tu. Ado muko. Iyo. Jadi muko. Awak lain lah. Muko lah, ado apaan. Cuma nak tolok lah tadi. Roket tangan lah, Bu. Wah, runtuah deh, ha. Nampak hijau deh. Tu tolong diusik, Bu. Apo caro, Bu, Bu? Tolong, Bu. Maaf, Bu. Tolong awak, Bu. Kalau untuk tu dak bisa awak agiah solusi, Bu. Ka polisi dak pihak berwajib lah, Bu. Tapi ko pasal untuak ibu hamil, awak dek hamil tu ka siko, awak. Ibu kan ditinggal dek laki, Bu, apo tadi? Dak rakiak tu, dak bisa awak tu. Itu apo caro, Bu? Ka polisi tanyo. Iyolah, Bu. Aduh. Untuk antrian keompek, Ibu Nubai. Silakan, Ibu Nubai. Untuak lah, eh. Nyanyian. Ya, apo, Nek, Bu? Bu, salah awak iko sabana, Bu. Awak dak tolok dengan anak ko lai, Bu. Anak awak lah masuak konom iko, Bu, ah. Nan kini awak kamagian anak ko, Bu. Indak, indak, indak tolok lah, Bu. Dengan anak. Indak lah. Bu cari lo urang lain untuak dengan anak Ibu. Tangguang jawab, Bu, untuak tu deh. Tu dak tolok, Ibu, deh. Indak. Kok dak tolok, awak cari urang tapi jalan nak main, iyolah, Bu. Aduh, ye. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. 6.5 hours later. Sabun cuci sondo ini di dapur. Eh, nak hati-hati cuma tu. Eh, mano ni? Mano situ ni? Malu ni tiak dek. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Ada apo nak, Bu? Apo, Bu? Apo, Bu? Ada apo nak? Ada apo step tak, Bu? Abu, usang muncuang. Nak cek anu anda awik deh. Perlu, perlu. Cari dulu, Bu. Ada apo ibu deh? Deh nak eh. Astagfirullah. Kuda urang lah ni. Eh. Apo, Ibu? Apo nak lai kah? Eh. Deh. Pura model ko nan bontuang ni ketuan mah. Eh, cek. Eh. Ya, pulang ni baliak lah. Eh, kok dak nuntik lagi. Ni model ko Tuhan. Eh. Apo nak tingga siko lah. Siko tiak dek. Eh. Nah, bisa togak nah. Togak tu. Ah, tu. Ayo tu. Ah. Eh, badan samo tinggi den. Eh, binatang apo tu? Eh, kita ni. Dak sampai ngecek Joni, Joni deh. Apo caro mangodian anak-anak mudo tu? Coba ini, kan nampak deh. Aduh, dak yang ganggu. Dari pusat potong, pusat bunyi, kiri batu. Eh, mano kini, eh? Iko baliak posyandu, Bangso. Awak baliak lu, Ti. Yo, baok lah payuang kali ko, kok yo baliak ko lu. Ah, yo, kecek lah ko Bangso, Ti, awak baliak lu. Yo. Ah, baliak dari mano tadi lah? Iko baliak posyandu, Bangso. Mano posyandu ni? Ko di apo dokek, eh, masojik, eh. Eh, posyandu ang dia? Yo. Ni antan tino anak kau ni, eh? Tino. Tu ka mano baok lai? Ka masuingan dek Bangso lah, mau Bangso ingan anak awak. Eh, buat apo duit tu? Banyak bona anak awak, lah onom jo iko. Bara bulan umua anak kau tu? 2 bulan tu, ye. Cubo gosok palo. Eh, lo, weh, bunuh-bunuh anak kau, kau lunak ajo palo sadonyo. Apo duit tu, eh? Itu dak ka palo anak awak, Bangso kakok deh. Tidak. Itu umek awak, Bangso kakok deh. Eh, gimana? Gimana, gimana? Oh, ni dak kena lagi anak awak, Bangso deh. Buat tu. Itu. Bangso jongkek. Baik. Mati yang Bangso deh. Penek. Ni, yo macet duit. Pulang ka kojo deh. Awak ketek dari Jakarta lo. Honda baru lo ambiak. Kojo di kampuang, dak ado bisa cok lah. Oh, kojo ancak deh. Mojek mulai. Honda lai baru lo. Langsung takumpui pitih nak si nenek. Yo mojek mulai. Oh, iyo, endem lah, dak. Hui, oh, elok manolong, dek. Are, iyo. Yo, ndak tarimo je, boleh. Ai, pinggang tu jatuah, Sob. Ojek dak ado, nanti ojek mo. Apo dia ojek ah? Ojek! Ojek, oi! Ojek! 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 Kawan yang! Apo, Pak? Dak kanai urang nan maimbau urang, Miang? Ambiak ojek yo tadi. Tak ado tolongan awak ni, Pak. Lah 41 jam lah nanti ojek ko mah. Wah, urang ojek ko lu. Iyo. Eh, dok, eh. Di mano, Pak? Di mano, Pak, eh? Nah, nanti lo. Tak kuat nak, eh. Awak ado pakai jam akhir lah, eh. Bro. Ah. Ah. Ah, nak apa? Apo makan, Pak? Eh, nak makan siriah, ha? Siriah. Tuo panyiriah, tek, nak horon ongok, tek. Oh, nak tagolek ongok, Pak, ongok, Pak, eh. Apo ang tagolek, eh? Awak nak tagolek, dek, eh. Anak siapo ang, ha? Anak si Cap Malin, Pak. Pulau Kupang, kan? Yo, Pulau Kupang. Lai tahu, Pak? Lai pulo tahu tu, den, lo. Lai lah cucu ang tibo dek den. Bukan, mak tibo dek, Pak. Apak den carito ang kamanakan konten tibo dek den. Kamanakan konten. Dak ado banduak-anduak deh. Cucu ang tibo dek den, eh. Mano salamo? Awak potang Jakarta, tang, Pak. Eh, bak apo itu nyo, rancak ekonomi? Dak ado deh, macet ekonomi tu, baliak kampuang lah, cibo lo mojek sakali ah. Eh, di kampuang lah, kampuang banyak sawo dengan cik anggang. Iyo, iyo, iyo. Ah, lambek-lambek lah, aku tak kuat dek, ya. Lai, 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 lambek. Berarti dunsanak tibo, Pak? Yo. Bawa ka den lai. Jadi, wah, jadi, wah. Bawa. Ha. Jadi, wah. Ha, aku dak jauah lai, ha. Mano, wah? Ha, tu, ha, tu, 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 ha, belok kidau, belok kidau. Ha, belok kidau, lambek-lambek ko jalan ka kenek, tek mah, patah kaki tu kurang, eh. Dak, lu mau lah, lu mau. Eh, dak, dak, oke. Nah, ko kambiang wo, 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 kayak cito kang. Iyo, iyo, Pak. Jantan. Ayo, Bang, banyak tu. Nah, ko ado nan nyong kambiang kika, suah, keceknyo wo. Jadi, wo. 2 juta lah siku. Wo urusan su. 2 juta siku, wo? Yo. Ko sawah ko dengan kecek, ko wo kecek kang dak? Ah, salupak dak wo punyo. Salobi, wo? Ah, salobi urang anjing. Nampak jaguang ko urang ini lo, weh, weh. Iyo, iyo. Jaguang ko, yo, kambiang tu, oke. Yo. Ah, ko sabatang lo dak awak. Salobi tu gadai. Mano lo? Kau ikan ngenek, ngenek, ngenek. Oh, sampai. Oh, alhamdulillah. Elok, Bang. Eh, buah apo, utang, Bang? Eh, jadi dak leh, Bang? Dak leh, jadi dak leh. Eh, tu agan, Bang, dah. Tapi ado bantu sanak dak? Jadi dak leh. Ambiak lah, Bang. Duo lah. Ambo lah. Dak, dak, dak. Duo lah. Cak dunsanak, dunsanak, eh, bak apo lo, wo lo, wak kan. Makasih banyak lu. Yo, Bang. Dak singgah lu dah. Eh, makasih lah lu, Bang. Dak, Bang. Dak makan-makan kayak lu. Makan. Eh, lah sudah makan nak tadi. Dah makan ni tadi. Ini yang lem gulai lauk, oh. Makasih lah lu. Bilo-bilo lah. Ah, yo, makasih banyak lu, deh. Ah, jadi, Bang. Elok-elok, Cek. Yo, Bang. Banyak pek ndak, ah? Yo, makasih, Bang. Yo. Oh, iyo, taik mulawan suku mota mudo-mudo tu. Mudo baju beli entah lah, suku mota. Apo negara Indonesia ka maju, murah dak tahu gulu-gulu kalian satu empat. Hei, hei. Eh, dapek pocah tolu, ciek. Kiro sanak lo. Payah di kampuang sanak sado je isi. Omo le. Hei, lah karamak dek ini. Ayolah, bantu le lah. Ah, nunggu ojek dah no. Apo, Cek, ah? Cek, Cek. Oke, Ram. Yo. Tadi mau lagi lagi. Alah. Ah. Ah, Cek Uda. Ah, apo dah? Ambo dak ngan siko deh, Da. Ambo ngan Papua, kan? Ah. Ah. Ambo dak ado dunsanak siko deh. Ah, udah, iyo dah. Ah. Eh, dicubo taronak mui. Ko tampang gumpik deh banyak. Kok jauah modal urang ndak ado ai. Ari lai musim ujan ne tanam cokek mui. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Weh. Assalamualaikum. Apo, Mak? Tak ado ge, dia mah baliak iko, apo dia nak melok. Apo dia, Bang? Numpang umpik gajah, ado ngumpik dek. Buat apo, Dang? Oh, makan taronak tu. Iyo, yang umpik nang kan tanam-tanam, lopian je lah jawi deh. Waduh, kau jual do tenasi upak den. Cak ayam main ngalih tolu, umpik apo, apo, dak ado deh. Awak kan di tungau deh, di hamo deh. Coliak kambaran ang nang. Dak ni tadi. Apalagi kan kayo. Apo, ado cek olar. Nang umpuik, nang umpuik. Kau dia je lah, sudah, Bro. Weh. Apo, Jang? Apo, Jang? Mano, Bang, ah? Agiah, agiah ubek lu. Mano ubek? Eh, agiah, Bang, ah, agiah ubek, Bang, agiah ubek, agiah ubek, ubek, ubek. Apo nak agiah, lah? Terason. Terason lah, buto urang tu, eh. Keluar, Bang, eh. Mak. Mak! Eh, Dok. Kok ko aja, ah? Lah, Dok, kalian ngapain nan sorang lah, eh? Sakik mato dia, ah. Tompek ka sana temboknya. Aku mau tahu-tahu urang lah, kojo. Tolonglah, rentek kau. Lah buto, aneh. Ndak, ndak, mingan urang buto, deh. Yalah, apak nang. Tolonglah, Tek. Dia balik rumah dia ni. Tolonglah, Tek. Dah kenapa dia cari rumah, eh? Entah dia mati dulu dia. Oh. Eh, elok lah. Elok tu. Eh, lai lolok bobok jantuang godang. Iyo, awak dah. Namo lai lolok di rumah oleh ku, eh. Caliak lah. Namo lai santupe dek koke di olang. Jopik piti dalam kampiu mo dek. Dalam kampiu suatak piti dek. Mano lah tak piti kecek dalam kampiu ni. Hoi! Oh. Mano paluang ni, eh? Pi mato buto. Mato nan buto ni. Bonang apo? Apo ko? Pancaliak uwo. Agi-agi uwo. Cubo agi apo, usai dia piti dalam, usai. Ndak, awak pancaliak uwo iko, eh. Iyo lah, uwo ubai parangai ampak dengan gaek ang taniayo je. Uwo tampa ubek kapalo bosong ke. Nyak paluang, eh? Mano paluang ni, eh? Tunjuklah tangan, Dek. Balom. Oh, eh, paluangnyo, ah. Ka godang, ah, Allah. Dak baguno ko, urang gilo awak, ah. Tubuah, weh. Tok, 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 apo kacamato rancak dek ni? Lah joleh lah bon tanah, lah padi jopuik di tuan nola, untuak pakai kacamato rancak dek. Tak tu awak kacamato ni, gaya awak dek. Nolak sorang. Masalah iko ambo sabana, Bu. Utang aja, Bu. Masalah ambo iko, Bu, ah. Masalah ambo iko sabana, Bu, ah. Ah, kau tu komen, Bang. Hei. Bu, masalah ambo, Bu, ah. Ambo nak magiah anak, lah banyak anak ambo. Lo nunggang, ah, bagi, Bu. Eh, nak tolong, Bu, tolong, Bu. Ayo, nak tolong, Bu. Jek lu, sogan lu, dek, eh. Agiah deh, ambiak lah duo. Duo lah. Eh, makasih banyak. Dah nak singgah untuak lu. Eh, awak sudah lo makan, bawa kasih lah lu, ah. Nak tahu nak makan. Kok itulah sombong kan, Nyok? Dia nagiah ko lah, wah, wah, makan lah. Ah, lang lek, lang lek, lang lek. Ayo, ayo, ayo. Sorry, tiga, dua, satu. Action. Ini dulu kami ni godang ni. Udah kami yang toko. Tapi jantan godang. Itu. Oke. Oke, oke, ini itu, ini godang. Merah dua ready. Three, two, one, action! Ini nolok. Weh, action! Yo, apa nak buat? Oh, yang tadi kotak tadi sampai. Nah. Iyo.